Сӱретче ушемын еҥже, Григорьев лӱмеш кугыжаныш премийын лауреатше, живописец Сергей Вишневскийым шарнен. Сӱретсымыктыш тоштерыште сӱретчын 70 ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтше ончер почылтын. Ешыже, родо-тукымжо, йолташыже да тунемшыже-влак сӱретчым порын шарналтеныт. Ончер почылтмо нерген тоштер пашаеҥ-влак ончылгоч палдарат. Тиде йӱла ожнысек ила. Сандене залыште уна-влак палемдыме кечын палемдыме жап деч ончылгоч погынаш тӱҥалыт. Тиде ганат тыгак лийын. Сӱретче ушемын еҥже, Григорьев лӱмеш кугыжаныш премийын лауреатше Сергей Вишневскийын 70 ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтше ончерыш пелашыже эн ончыч толын. Нуно 44 ий пырля иленыт. Нелыжымат, куанжымат пырля лош пайленыт. Очень долго готовился, очень писал много. Для него был бы это праздник большой, конечно, 70 лет, это дата большая. Работал он очень быстро, очень много, так плодотворно. Договоренность о выставке была заранее, знал, что она должна состояться, она будет здесь. И вот сегодня его мечта, как говорится, осуществляется. Вот, я тоже рада, что посмотрела некоторые картины, тут прошла в новом оформлении, очень смотрится хорошо. Сергей Вишневский Красноярск кундемыште 1942 ийыште шочын, кыдалаш шинчымашым Тува кундемысе Кызыл олаште налын. Йошкар-Олашке куснымеке художественный училищыш тунемаш пурен, живопись пӧлкаште шинчымашым налын. 1993 ийыште тунемын пытарымеке профессионал корныжо тӱҥалын. Таче Сергей Вишневскийын пашаже-влак Россий деч ӧрдыжтат, Польша, Испаний, Чехий, США-ште аралалтыт. Тиде сӱретчын шкенжын чурийже уло. Сергей Павлович кажне сӱретыштыже оҥайын пӱртӱсым, йырым-йыр шӱлышӧ илышым ончыктен пуа. Кажне зритель тышке толын шкенжын эн оҥай, эн йӧратыме сӱретым муын кертеш. Тиде кок направленийым, манаш лиеш, реалистическим да абстрактным оҥайын ушен кертын. Сергей Павловичым шарныкташлан ыштенна. Угыч ончалаш тудын сӱретшым, угыч шарналташ тиде оҥай сӱретчым, поро еҥым. Сергей Вишневский сӱретсымыктышын тӱрлӧ жанрыштыже пашам ыштен. Мотор пеледыш аршаш натюрморт-влак сӱретчын визитный карточкыже улыт. А тиде ончерышке тудын тӱрлӧ жапыште возымо пашаже-влакым луктыныт. Нуным тоштерын да сӱретчын еш архивше гыч чумыреныт. Самырык пагыт гыч тӱҥалын профессионал сӱретчӧ марте кушмо корныжым раш ужаш лиеш. Вишневский, Семен Вишневскийын тиде веҥыже. Тудо ӱдыржым марлан налын да ӱдыржын фамилийжым налын коден. И тыге марий мландыште тудо пеледыш семын почылтын, и саска семын шкенжым пойдарен. Тиде мемнан марий пӱртӱс лоҥгаште. Тудым моло художник дене таҥастараш огеш лий. Тудо шкенжын уло тӱсыжӧ, тудын маналтеш цвет, тудын свет. Санденак тиде художник индивидуальный манашке, кунам айдемым узнаваем, палат тудым, каждый сӱретшым палат, ончаш лиеш, шонымашыже тудын тыгай умылымашыже. Тиде художник. Сергей Вишневскийын 70 наре пашаже таче республикысе сӱретсымыктыш тоштерын залжым пойдара. Чаманен каласыман, тиде куанле кече марте сӱретчӧ илен шуктен огыл. Марий шыже, испан импровизаций, олмаспас да моло пашаже-влакым вераҥденыт. Нуным кажне кумылан еҥ аклен кертеш. Ончер кеҥеж мучко шуйна.